Hai phung kaham tei lamsogo tini ani vlog o. Tabuk hinkhe to 11ta se baji tongkha do, hinkhe 11ta phano to phung no khumle ang tabuk nugwi nang phung kaham hinkhe ta. Hinkhe tabuk se ang khe tok rok phiyogo do, tok bwsa gwnang mangnwi khe kotor kotor khe phung phiyok rohorkha. Bo bwsa chikon chikon. Tongna hinkhe aming tongo hinwi sari bang aming borok ni bolong wngkha mani tok wathanai hinwi hinkhe aboni bagwi no phiyok ya do phung phungo hinkhe aming phaio ta hinkhe aboni bagwi no phungo hinkhe phiyok ya. Jotono khai toni mansi do adi khai naikini naikini khai khe amse toksa masa nosto wng tongkha ta. 11ta 11ta tikhlai mani hinkhe abono nang tamo rok phungo nai tongo ta. Hinkhe iko i kosom. Abono thaising ang phiyok phuru khe teibo se iko obo obo iko obo i kosom tei hi kudro surung tong da. Ulta pulta ang tongmani ang puila swkang phiyok phuru teibo do tabuk khe tamo kisa hama hai cheng tongkha. Iko abo aswk ang abono bwsa tok naithokjak. Mangnwi ni. Oboni bai, oboni bwsa sabri joto ni kaisa siniya borokni. Borok jani jani bumano sini thangkha hatai se. Wngkha ta saimano ta boni bwsa mong hinwi hinkhe haino chai tongphuru hinkhe bini bwsa bo hinwi ang khe sini siri manya. Obono bare banchi no bare banchi ya sai manya. Aswk naithok ang mano bwsa naithok nai nokha saka masa naisik tongo he khaksa khaksa khe khe tamo wngsi do. Tong sito banchi no banchi banchi no banchi ya. Tobo hinkhe ang toni abo kha phunuknai nang nango tong chara khe phunuk gede. Sarmani tobo hinkhe abono phunuknai nang nang. Bwswk torkha chana to suriya kho. Obo hai khe se jal duma ton sio do tok eran hinwi tok bai takhumni jala bai khe. Yang saka twi sijak ya. O yak ni bono kam khai twi yang bo. Iko se tor bai khe. Belai line line nukjak torong bai khe ta hinkhe. Iko ayang bo hinkhe. Aboni naro tei kaisa tok tongo do, ayang bo tongo ta. Hinkhe mata masa sibono tombe chador. Hinkhe yang kaisa mono khang jal khose phunuk liya. Obo hwnwi do aloe vera ani nahadi ko. Kusutor tongbai ya da. Obono se bwskango hambu to ani yong bwsa. Purbo sachubai ko ekta, duita, tinta jagani sachubai. Bwkhanayo phulu hinwi phului se. Ang khe bini mano se phului gana hin tongo. Bobo bini mano no phulu hin sao ta thokai. No leta pata khe ton thani do. Hai nono masa phuli lai hinwi ani ma phuli ta ano bwkhanai kaham khaina bagwi hinwi se. Chwng khe tini yong nai hin tongo bo to cherai bura se saimano ba. Bono khe kisa se mane bises khai ta kisa se phulan rok ne. Hingke amo se, ati hin sao, ani ma phuli wano, hinwi holo khe swngnai mole, maile boro sap sap chalai hinang bini mano swngnai das kotor kotor kaitham hinwi. Sachiya bole ang to hinla hingke, haboni bokhorok norok phuli ya diba hinwi swngnai mase, ehe hin sao. Aphuru khe ware khamani tongo thokai manjagwi. Hingke tei kisa ani tongo do, doniya mane ang aro chakya wngwi, haino khum kaijak rok ri ribai mani ta, abono phunuknai norokno. Hingke iko o jaga o do, o jaga o hingke bwchwlwi rok. Aswk wngkha kota, o bwchwlwi asta asta hingke aswk bo achaiya kho. O jaga o hingke kusupung achai nang rimani ko. Oro khe keseng khe rikha ta ang oro satung nangya, obo nukha bo se tok eran hinwi rijak. Hingke iko, obo hingke laini laini wngbaikha. Kolok kolok tongmani ta satung nangya ni jaga ba, satung nangma jaga o hingke tok eran hinwi. Hingke iko o jaga o bo tongo. O jaga o hingke keseng khe rikha ta aloe vera rimani jaga. Waisa pura ang o aloe vera kaima kaiphuru ni bang bolok khaijak tongo ta. Bisi tor yang tongkha. Obo hingke khumni bung maya dogan bai jok pai tongmani ta bormora phuru. Obo khum naithogo, onek naithok naithok baro ta ang naithogo ta plastic rubber ni khum hai wngjak ang obono. Oi. Ehe. O balkhe gede abo takhum se khai khaio. Yango hingke kaham khum naithok gede na. Kolok kolok. Ang naithok jongmano bang bunya ron twi twi phaimani ta. Sari kaham telo, tabuk hingke to sari wng tongkha, 4ta se baji tongkha hingke ba. Hingke ang tibini to mai chaya diba, hingke manwi khe chana bung tongkha khuyui. Abo hingke ani favorite chajaknai. Abo miya o paitongmani do Sonkla bazaro, Sonkla bazaro. Abo paina bagwi haphuru ang video rok khaisi tongkha do Sonkla bazaro hama rok mane abo paina kha. Abo se miya ni vlog ang kaisa. Wngkha upload khai tini vlog kaisa upload khai ta. Aphuru mo video no add khainani ang vlog thang ta. Sonkla bazar jesa phano chini borok jodi thang hingke ano iko. Aswkno motor bai iko o nemki sikon jak ta nemki de hin tamo. Abono paimani phai ta abo paitwi ang khe ang. Mane wngjaya ta kisa khasrang ya hai hwnka hingke aboni bagwi no chini nokni borok rok jodi Sonkla thang hingke aboni bagwi abo ma tubu do hingke ani favorite hingke tini kheno miya tubumani abo hingke paisa thang khe iko 200 gram no tubu tubumani ta bisi tuya. Abo 50 gram rok tong khna chajama chajama. Chabai kha do tabuk hingke saring jora kebo kwrwi nogo chwng cherai kwrwi hingke sele diba ang hamphu chwng tongkha hingke geleng geleng tongo. Hamphuni pelen paitmani do bini baba ophuni khe chalok nailai gina. Hwnwi binai jatta. Hingke abono boto sai manya kho, nogo kwrwi kho hingke ba chwng swkang salak silai gina kho ta. Naina gina berkhe choli. On khai rikha. Ayo, on khai sini bla. Omayo, ai matam choli la yalo on khai rikha. Ha? Omayo, ala kiri suka. Godo tikla kiri thangkha. Ah! Pelen chak lai se aram lai ke tong tong thangkhe sele lai mani sarigo. Kun khani ke yago hamya hate tam kam thangma kam thaimani to kwrwi no nokni mairok. Borok sini chokna ta tabui kuno paisa hwnkhe aram lai sere bwsarok ni khelai wngkha mani manwi rok bo thangmani aram lai tong tok siri khe twi rok wngya diba. Tabuk tabuk ke chok ridi sinai ang. Tabuk khe school mata phaijak do hokon twlangna hinwi khe salthang sukha school mata borok mas kan kwrwi kha. Hinkhe bo bini salthang thangma nogo thangma jago mane salthang sini twlangna phaikha hinkhe twlangma eta sopre sopre ma twlango hinkhe ba. Hinkhe bini salthangwi twlang sina khe ta. School mat ekdom tong tong tongkha mane nobar srwk srwk khai sago nangwi tongo ta mane twi twi bo srwk srwk nang phano tong tong tongo ta kwchang ya nobar abo bwtwi bo. Hinkhe bini bwkhani khe tei srwk khe bathak langna hinwi bathak tongo ta hinkhe. Ani vlog tini mo hajra tei narwk sinai.